أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، من كل ذنب ومن كل سوء معمول. وإلى حضرة سيدنا حبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة الكرام والتابعين والعلماء والأولياء الصالحين، خصوصا روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام، الشيخ حاجي كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين. وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Awal sifat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam, supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah yang kecil dan yang besar semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Tidak ada satu pun nikmat daripada Allah yang disimpannya. Semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang balum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada ditetapkan, yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah. Dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan. Setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya, bisi kawan daripada negara lain. Misalnya, negara apa namanya? Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang udah bisi kawan karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung, kacung, kacir, kacung, kacir, kacir, kacung. Dan negara lain akan menyasar kaya kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sangsara, orang lain menambah sangsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah. Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita. Jangan sampai rumah tangga kita yang orangnya lima orang atau empat orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? لا مانع لما أعطيت ولا معطي ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah SAW ke jalan syukur akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang nang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu dari mana. Dari mana? Dari diri sendiri dulu. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita. Selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balum ada diunjuk Tuhan lawan kita. Terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah, bisi ayam empat. Nang empat ini tetap. Sekali nang di higa rumah membariakan ayamnya lawan kita dua, dengan alasan krisis ekonomi kada kawa maumpani. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam. Bukan pengasuh manusia, kan biasa kalau manusia itu bisi anak kada kawa maharagu, diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Kada kawa lagi ulun maharagu ayam, jar. Kada kawa maumpani. Ulun serahkan lawan pian aja. Nah, napa lagi? Napa lagi? Ujar nang lain pulang, ulun kada kawa lagi, jar, maurus umpan. Ulun sibuk. Jadi umpan-umpan nang ada di rumah ulun, ulun bariakan lawan pian. Nah, kada batukar umpannya, ayam dibari orang, umpannya dibari orang, napa lagi? Dan seterusnya, seterusnya. Mun handak bapander kita jadi urang ahli muntung kena. Kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli maamalkan. Jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pander, nang penting suap. Suap di sini ditaguk. Bukan suap nang artinya nang cagar menyebabakan negara anu terlena ujar. Terlena tu nyanyian lah. Umpat badundang pang. Ayuha. Napa pilihan lagunya? Terlena. Kita ulai, ujar Ayuha. Terlena, oh aku terlena. Negara nang sudah hampir tasanda segala-galanya ini diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, di antaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita. Dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara nang susah umpamanya, maka nang sugih mautangi. Nang sudah kada kawa bayar utang, masih haja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar. Hidup nang penting, hai umat Rasulullah, makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah, di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tanya dulu mayat itu, ada utang nggak?" Dijawab oleh keluarganya, "Ada utang." Kata Rasulullah, "Silahkan yang lain menyembahyangkan, saya tidak ikut menyembahyangkan." Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1.000 bayar 1.000 boleh. Dalamkan itu ruginya, Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang, pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya, yang menghutangi. Kiamat nang menghutangi bapikir nak nagih. Kan mambaratakan ka urang ngarannya. Ya kada? Nah, lamun patut pulang bapintaan ka situ kemari, duit handak bayar utang. Nang bautang abah, nang mambayarinya anak cucu. Dimapa? Napa anak cucu sudah merasa nang kaini, abah bisa bautang aja, nang mambayari unda, unda bajual waluh di Korteng gasan bayar utang, bayar utang sidin, utangnya pulang kada cagar unda, gasan masuk kontong sidin. Napa ada anak buah pada sarantak tangah malam berdoa, "Ya Allah, abah ulun matiakan jadi hantu." Siapa-siapa abah nang menzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sabab si anak kena zalim, abahnya nang menzalim. Rasulullah bersabda, "Da'watul mazlum mustajabatun walau kanat min kafirin." Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasakan, maka langsung dibalas Allah, walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani menzalim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji handak menulung-menulung, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menulung. Malah orang nang asal-asal menulung inya dihingiknya. Dolim babanaran. Bajanji pulang, bajanji pulang dengan nama Aluh. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anu dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak menerima sogok, tapal, suap dan sebagainya, lamun sedikit. Sakalinya, ya Allah, ya Allah, kada panyupan, kada pamalu lagi. Samut gin tahu nang inya itu napa, korupsi. Samut ja tahu. Apalagi manusia. Kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutani, ya siapa lagi nang ditakutani? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku, "Eh Zaini, kalau kawa robah keadaan negara nyawa menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja, Kalimantan Selatan. Kalau kada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah wal jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau kada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak nang kada katuju lawan saurang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, kulawarga nyawa. Kulawarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa saurangan barang itu terakhir." Mata supaya ahlus sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlus sunnah wal jamaah, lidah ahlus sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlus sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Kada ahlus sunnah wal jamaah lidahnya. Macam apa kita seorang pendatang? Misalnya ulun ka hulu sungai, Sakali sampai di Ulu Sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun urang Martapura. Macam apa ahlus sunnahnya? Ahlus sunnah itu jangan sampai urang pendatang jadi kepala di kampung urang. Istilah sekarang itu nang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada nang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus, bukan politikus. Pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pulang. Putra daerah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya. Balik ke kampungnya, pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu nang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya, supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Paham? Rasulullah menjelaskan, "Ya ahlal Yaman, yamanakum." Hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Itu. Jadi orang-orang nang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu inya nuntut ilmu, udah alim disuruh bulik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita nang pendatang jadi makmum. Jangan si pendatang nang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya, tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? أفسدوها. Dia merusak keadaan-keadaan yang di daerah itu, dirubahnya. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahakan daerah itu kurang baik. Paham kada? Apalagi baucap, kena Martapura handak unda rusak, handak unda hancur. Ya Allah, sorang orang mana? Allah Ta'ala saksinya, malaikat menulis. Sombong babanar. Sorang orang mana, datang di mana? Ini banyak yang sudah terlanggar masalah ini. Banyak terlanggar yang kayak ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad, bangsanya itu nang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad, kada ingat halnya. Segaf. Habib Ahmad bin Muhammad As-Segaf, Semarang. Beliau pada ketika dahulu itu menakuni lawan aku. Ujar sidin, nyawa membaca kitab napa? Ujarku, Irsyadul Ibad waktu itu. Ujar sidin, bagus. Kena unda malajari nyawa Irsyadul Qulub. Ujar sidin. Satahun aku bulik di sini, apa-apa nang aku gawi satahunan, kemudian kembali lagi ke sana, tadapat sidin, dibaca sidin, sondar ada laporan aku sedikit pun. Semua tingkah lakuku satahunan itu dibaca sidin. Ahmad bin Muhammad. Kemudian sidin duduk serongonan di Teres, di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir, urang kita Martapura jua. Imbah itu lalu sidin bakiau aku. Aku duduk di parak jamban serongonan maungut. Zen, jar sidin. Inya Arab tu kada Zaini menyambat aku, di mana aja mesti Zen. Untung jua Zen lah, jakanya Jin, jar sidin. Ha, robak awal hantu. Jin dan Jun. Labbaik, jar aku. Kemari. Datang ya. Badatang situ. Alam Nasyrah sudah turun nggak? Jar sidin. Udah, Bah. Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun Alam Nasyrah, nggak usah ngelamun lagi, percuma. Diam ya. Zen, Semen mana? Cari dia, julak. Ada dalam kamar. Kada guring lagi julak, rewet, rewet mati sidin. Ada, Bib. Panggil. Ya, lak. Apa nama? Tu Habib Ahmad bakiau-kiau, keluar julak. Bakaluar. Semen. Bediam julak. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat, wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Baca Fatihah. Habis itu, Badruddin mana? Cari pulang. Guring. Guring, Bib, tidur, Bib, tidur. Rugut, rugut, rugut. Bangunin. Bahasa urang sana bangunin. Nah, mun kita sini lah ngenin. Dibangunakan Guru Badruddin bangun. Apa habar Zaini? Tu Habib Ahmad mangiau pian. Bangun ai beribat, ngaran urang lamak, lambat bangunnya dikit. Datang ai situ, assalamualaikum, waalaikumsalam. Badruddin, Zaini, kamu dan Semen jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat, wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Baca pulang, udah. Ayo masing-masing gitu ya. Masing-masing pulang udah. Ayo, aku ni bulik ka kamar aku jua, julak ka kamar julak jua, Haji Guribat ka kamar Guribat jua, habis ya. Limbah itu, ini Kemis malamnya Jumat, siap sudah. Aku ni basiap sudah, dalail sudah siap. Malam Jumahat, burdah malam Jumahat. Sakalinya limbahnya parak azan magrib. Madi, sidin lawan anak Haji Kadir ngarannya Ahmadi. Datang Madi, siapkan mobil, isii minyaknya, jar sidin. Bahari minyak murah aja. Wahini berapa kah, kada tahu. Jadi ujar urang wayah ini, wali kadada lagi di Indonesia. Jakanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang, listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Ta'ala bajual minyak? Kenapa dilibatakan? Sidin ni gin kumpang kampis handak membayari listrik. Urang kasing carian, nang bacari-bacari gin hamuk. Ayu ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita marasa didolim urang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya, Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita, lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwwata. Manulung kada kawa, menyakiti kada kawa. Kita harus buka kepada nang mendatangakan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan. Tarapkan dan tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam. Apa aja? Ya Allah, ulun kada kawa nukar minyak. Lapor lawan pian, murahakan harganya, habis. Ini kada. Nang disalahakan Sumeil. Sumeil nang kawalnya Su Ajrail kemarin. Kan Sumeil bajual minyak dulu aja. Inya lawan kita sama aja hamba Allah jua, kada badaya upaya jua, baik kita langsung kepada Allah. Matinya setiap apa nang terjadi kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah jua. Jadi jangan maurus nang di bawah, kita urus nang di atas. Paham lah? Nya urang kawin tu mulai di atas jua mainnya dulu. Ya kalu dah di atas dulu. Nah, hanyar mancari channel. Ya ka radio kah? Ya ka radio kan dua kalu anunya tu. Setelannya. Nah. Mulai di atas dulu, hanyar baturun ke bawah, gurusuk pura-pura kada tahu. Ngalih mana kura-kura dalam perahu ini ngalih. Sudahkah aku sampaikan? Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada mayakini jua. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku Kelampayan, maka itulah di antaranya pesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan urang barat demo. Ingatlah semua apa pekerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Nah, itu. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada, "Al-mar'u ma'a man ahab." Siapa nang paling dikasihinya, maka di situ inya batatap. Kalau Datu Kelampayan kasih lawan aku, maka sidin tetap di kayah aku. Kada mamisahi. Apalagi urang tuha sudah mati tu bebas, kada ada panyakit lagi. Cucunya nang bapanyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, maelangi nang garing. Bukan nang garing baelang kaya nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya, tapaling. Ajaib, urang nang kada baduit mautangi lawan nang baduit, kan talipang. Ya kan? Murid bautang lawan guru, kan tapaling. Jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa sebenarnya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada kawa. Setiap apa-apa nang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang, peringatan. Listrik larang, peringatan. Telepon larang, peringatan. Peringatan. Bini wani, peringatan. Mintuha kada maelangi, peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kanapa garang mau maambil mintuha nang kaitu? Kanapa mau kawin lawan bini nang kaitu? Kan kita nang salah. Kanapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kadanya urang nang salah, saurang nang salah pilih. Tapilih durian bahada. Ya kada, tapilih durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita tapilih durian Bangkak. Bukan Bangkok, Bangkak. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. "Wa ma ana bidzallamin lil abid." Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba nang menzalim dirinya. Matinya sudah dipadahakan, teliti sebelum, teliti sebelum, sebelum membeli. Kalau handak nukar durian, diteliti dulu. Kalau pina duriannya nitu kada sing lobangan, tapi mantah. Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya kada kawa jua. Napa lamun mantah? Mantah. Dikarasi jua pulang mintu nah. Sekalinya harau malacung duriannya kena mintuha. Mintuha nang luka. Kada taliti milih durian. Apalagi nyata-nyata baluang duriannya, baluang. Nyata banar di dalamnya ada. Ya Allah biha. Nyata-nyata ada celanya, nyata-nyata ada aibnya, kenapa jadi ditukari? Nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang bajualan durian. Nang bajual durian tu kasihan, menunggui inya habis lilin hidupi pulang. Han, ya kalo, kada gampang han. Johor asar kada ingat sembahyang lagi. Sapalih aja pang nang bajual durian kada sembahyang, sapalih. Ya kalau bunga 100 tuh ya 90 nang kada sembahyang. Tapi nang bajual durian di situ di muka jalanan Sekumpul, beuh, penyembahyang terus. Maka bawirid banar. Bawirid, maka lamah tamah. Nah, Cil jar, nukar durian kah pian jar. Nah, ujar nang acil, kada, aja Cil ai jar. Aja Cil ai jar. Mudah-mudahan barkat pian mangaji payu durian ulun. Han, kada gampangan. Ujar satpam pulang, mudahan jangan habis payu duriannya. Jadi sisanya aku kena dibariakan sidin. Badoa satpam. Maaf pam lah. Nya biasa daripada dibawa bulik duriannya buruk, baik diunjuk lawan satpam. Satpamnya pulang ingat-ingat lawan tuan guru. Nang mana pina banyak ulatnya unjuk lawan guru. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku nang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam hendaknya menjadi waliullah Ta'ala. Waliullah Ta'ala itu senang mengerjakan segala macam nang cagar mahinaakan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah, walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Mengamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu. Jangan supan-supan kita membuangi sampah-sampah macam-macam, jangan. Kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat urang menuntut ilmu dan beribadah, maka kita berpahala ganal banar memberasihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin war ruk'is sujud. Jaka kadada nang jahat-jahat itu, napa nang dibarasihi? Jaka kadada sampah, napa nang dibuang? Nah, itu. Nah, jadi lamun motor sampah sudah kadada lagi rusak, nah, keluarakan motor nang hanyar-hanyar. Salah kah penderku nih? Motor hanyar-hanyar bisi, motor sampah rusak kada nang menggantiinya. Di mana nang maakut sampah mun motornya rusak? Hah? Kan sudah ditukarakan motor gasan sampah. Sudah ditukarakan motor gasan urang nang sakit dan mati, ambulans. Ambulans. Napa lagi? Pemadam kebakaran sudah diurusakan lawan pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhut. Sehingga dapat di sini pemadam nang ganal banar, sehingga kada tapakai karena jalan halus kada kawa masuk. Napa lagi? Han, dilatih pulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Kada gampangan. Pak pertama kali latihan, naik di atas pemadam, pemadamnya ganal. Bunyinya kan kayak itu, kalau kayak orang batinju aja telah. Sekalinya haro talanggar tegangan listrik. Nah, malam. Nah, apa ya? Kalau kelihatan lah tali listrik tahalang, motor tinggi pada kena. Untung ikam nang nini tadi sudah dikinumi rasa. Urang nginum rasa tu di apa, di air timbul. Kada mati, kecuali rasanya keluar dulu. Jadi apabila muak rasa, mati tu gara-gara. Rasa napa kah tahu. Cukup sudah kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian nang dalam regol tiap sebuah rumah delapan ikung. 8 kali 17. Itu nang viral tu. Kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin masuk, siapa nang kada, kada. Jadi kada ada masalah jatah, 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 jatah tu kada ada masalah. Ini napa? Bah, abah tu ja kada adil. Si anu dibuat ka kubur sini. Aku kada dibuat, maka aku anak sidin jua, anak angkat sidin jua. Berarti abah kada adil. Napa? Abah ni ngarannya Zaini, bukan adil. Enak aja. Mulai manabas siapa, nang maduiti siapa, nang nukar siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan. Ada nyaman aja bapander macam-macam. Mati sudah dipadahakan, jangan manukar tanah rumah aja. Nang parmulaan ditukar tanah gasan kubur saurang sakulawargaan, supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamaakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa, yuhibbunad dur wa yansaunal kubur. Mautamakan tanah bangunan, kada ingat manukar tanah cagar pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, "Hum bura'a'u minni wa ana bari'u minhum." Orang itu melepaskan diri dari aku, aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kaya abah nukar tanah kubur nih, mulai di sini sampai ke sini, gasan sakulawargaan. Limbah itu sabahagian kawa, di antaranya nang di dalam regol, nang wassabiqunal awwalun minal muhajirin ini, itu disiapakan sabaris muat dalapan urang. Lamun sudah sebuah rumah ini nah, dapat lapan, dibuatinya lapan sudah, kada kawa lagi tu masuk. Pas sudah untuk lapan ikung sabaris. Kada kawa mangajar lagi, ulun umpat pulang di higanya. Nyaman aja, enak aja. Nah, apalagi sudah aku belak-belakan kini bapander udah. Karena apa banyak banar jamaah ditukarakan pulang di sana, dingarani Muhibbin ngarannya. Aku nang manukarakan lawan dua ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah sidin samunyaan dikumpulakan ditukari, baakad dan pulang minta bagiakan warisannya, sebab Tuji Karim ampun tanahnya mati, bisi bini dua, anak banyak, dibagiakannya samunyaannya selesai sudah. Minta, imbah itu berhubung sorong parlu jua duit, dijual nitu. Nah, lalu sakian panjang, sakian lebar dijual lawan urang nang handak bisi alkah di sana. Baujung sadikit. Kanapa jadi baujung? Handak nukar nang lain pulang tambahannya. Sabab sahabat kada mungkin bakurang, batambah haja. Itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku. Nah, itu. Manyiapakan gasan kakawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah, sakarang habis alkahnya sudah, biar ikam handak manukar di sana kadada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada urang Jawa sikung, urang Amuntai sikung. Sakarang urang Amuntainya kadada lagi, urang Jawainya kadada lagi. Lalu kadada nang maharagu manjaga di sana. Maka oleh sabab itu, kasian urang nang bisi alkah di sana, banyak diisii urang lain nang mati kada katahuan. Ini nang berat banar nih. Kanapa jadi batanam di alkah urang? Maka satiap nang bisi alkah di sana ada surat tanda inya bisi. Bahari diatur, nah, nyawa anu ai, nyawa anu ai, tukang tabuk di sana. Pabila ada urang mambawa surat ini, berarti bujur milik inya. Diupah pulang nang manungui kuburan ini. Kada gagampangan, tak mulai kan. Wayah ini aku sudah parak banar mati sudah, jadi kada tapi kawa nang kaya itu lagi gawian. Cuma manyampaiakan dengan muntung aja, kada kawa maawaki lagi. Manduiti pang, manduiti urang nang manjaga itu, nang mambarasihi kubur ja kada kawa lagi, sabab aku wahini duit parlu cagar baobat, cuci darah dan lainnya. Jadi sudah jua ujar Haji Awi, tuhuk pian sudah, inya Haji Awi ini tahu banar. Tuhuk pian limpat pada kemampuan sudah maurus masyarakat ni, Haji Awi. Jangan tapi gaduh lagi pian sudah pian. Haji Awi kaya itu inya. Inya tahu banar pang mulai dari kita. Mun rasa-rasanya kada ikhlas jua maurus ini pang. Ya ka duitnya, ya ka awaknya, pikirannya kada ikhlas jua. Cuma nyaman pang urang. Urang tanyaman. Nang 17 buah rumah ada sudah sabaris lapan ikung. Jadi nyaman inya, ada nang mati buatnya situ, tatinggal lapan aja. Lamun sebuah rumah nang di dalam regol nih, sebuah rumah urangnya batiga, tiga kelompok, babarang aja batiga kah baampat kayaknya. Artinya 10, 20, 30, 40, sebuah rumah umpama kada bagaduh itu, pokoknya jatahnya hanya lapan ikung. Bisa. Lawan regolnya apaan? Asal usulnya mas sekali nang hutan, hutan, hutan lalu sini asal usulnya kada gampang. Nang bakarja keras siang malam tahu ikam Utuh Pandi itu lah, Haji Said nih, lawan Dulah, Haji Awi. Batiga nitu ikam ta, nang hutan labat di sini asalnya batiga nitu ta. Lalu jadi kampung kaya ini nah. Lalu Haji Awi ada kesalahannya diungkai-ungkai, Dulah ada kesalahan diungkai-ungkai, Utuh Pandi ada kesalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia ta, kesalahan lawan kabagusannya ditimbang. Apabila banyak nang bagus, surga. Ada manusia ini 1000 kabaikannya, satu kesalahannya, hilang nang 1000. Manusia. Urang handak malihat manusia itu nang kabaikannya barapa, kasalahannya barapa, kasalahannya tu barapa, kabujurannya barapa. Mun sama bujur lawan salah, surga itu Tuhan nang maatur. Apalagi tabanyak nang bujur daripada nang kada bujurnya. Ini kada panas satahun ujan satitik. Kabaikan urang saling banyakan, ba ada kasalahan sadikit aja, uma lalu aja di bekoh. Mun aku kada apa-apa lagi wahini kan, insya Allah aja apa ka apa ka. Sebab fasbir sabran jamila, umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi, kada lawas lagi sudah. Mun dokter batakun ada kaluhan napa, kadada jar ku. Pabila bapadah kaluhan, mana batambah obat. Jaka obat nitu inya nang mambari, keren sorang jua duitnya. Itu nang kaya itu dah sabahagian dokter, kadanya sanyaan pang. Ini ada kaluhan napa? Kadada. Bisa sudah. Ini nah baminggu-minggu sudah kada sing kamihan, satitik kamih kadada. Bisa aku bapadah lawan dokter, kada bakamih jar ku. Pariksa aja USG. Itu sudah kalau nang kaya itu caranya prostat. Prostat jar penyakit urang tuha nah, tatutup pangamihan. Jadi dimapa akalnya kalau sudah nyata prostat itu? Kan dipariksa, bah nyata prostat dimapa? Dioperasi. Inyalah nang bayari pemeriksaan, inyalah nang bayar operasi. Sorong jua, cucuk banar. Kada maingatakan nih guru ini nah badagang kada, bahuma kada, apa kada. Kaitulah sudah. Kada mun aku sarik, tapi kada katuju. Coba rasakan ikam saminggu kada bakamih, napa rasanya? Kaya mapa ari-ari? Sedangkan tugas tatap seminggu tiga kali, Sabtu, Kemis, Minggu. Walaupun keadaan ari-ari rasa pecah, marantang. Napa? Ini nah pulang pinggang nah, ya kesta ngarannya di pinggang nih marantan sama lawan bisul nang handak maangkut nanah. Itu kestanya itu udah anu menyatu dengan dua ginjal. Sudah. Luar angkasa sakitnya adalah batungging-tungging handak mencari nyaman. Apa? Sakulawargaan aku kada ada panyakit kista, aku aja sikung dibari Tuhan. Kista ini menurut dokter balum ada obatnya sebab balum dikatahui panyababnya. Dan ini mulai proses kajadian anak dalam parut baimbai lawan panyakit ngitu. Ngarannya panyakit pambawaan, bukan pandatang, lain. Lain pandatang. Udah. Bakantut kada mau jua, darah. Udah 5 hari kasing kantutan. Coba ikam pikirakan kada bakantut 5 hari, nang kaya apa? Untung bariga masih mau. Oh, ya. Ada jua lagi kantut ka atas. Padahal nang kaya ini nah, dipentingakan banar. Nang ngaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mambacaakan kitab, wa yu'allimuhumul kitab. Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingakan nang ini, walaupun sorang nang ini. Kalu dokter mamadahakan istirahat haja sudah. Jawabanku, nang jadi baobat ini gasan menerusakan wa yu'allimuhumul kitab, itu jadi baobat. Ya, kada yu'allimuhumul kitab, kada perlu baobat lagi, lebih baik mati aja. Ah, salah, lebih baik kawin tuh. Ikam tahu kah urang cuci darah dah? Urang cuci darah tuh bisa ampih nang cuci darahnya. Panyababnya salah satu dari tiga. Pertama, dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bangkak, kada kawa lagi dipakai mesin. Lamun dipakai mesin, mati. Jadi dokter maampihi, kada usah cuci darah lagi. Nang kada paham, urang tu baik panyakitnya kadinya pang, kada kawa lagi diobati lawan mesin, jantungnya bangkak, pecah jantungnya, mati ai. Baarti dokter nang cuci darah tu nang mamatii. Inya indah matii urang, jadi inya kada usah lagi cuci darah, sabuting panyabab ampih. Nang kadua jadi ampih cuci darah, tahulah, karena darahnya itu tensinya turun. 60 per 50 misalnya, kada kawa dicuci lagi, mati urang itu. Jadi dinyatakan ampih cuci darah. Dianggap oleh orang lain, kawa aja jar urang cuci darah, baik penyakitnya, jadi kada lagi. Bukan karena itu. Nang katiga, jantungnya kuat, darahnya normal. Kenapa jadi ampih? Duit kada mayu. Han, dimapa ikam? Duit kada mayu. Kulawarga kada manulungi mambayariakan. Kalu pang batatorokan kulawarga kada. Kalu pang tatangga-tatangga nang bisi motor banyak-banyak manulungi kada jua. Han, dimapa? Seorang diri, limbahnya sehat, urang nang marabutakan kasehatannya. Limbahnya garing, dibiarakannya sarongonan bausaha. Tapi ujarku tadi, samunyaan kajadian dari Allah, nang marobah Allah jua. Oleh sebab itu, kembalilah kepada Allah haja. Jangan mamikirakan makhluk ini, kena tasalahakan lawan makhluk, kena tamamai lawan makhluk. Padahal urangnya la yadur wa la yanfa jua. Hah? Lam yuharrik wa lam yusakkin jua urangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, ya. Lawan Tuhan nyaman banar. Apalagi Tuhan pabila kada dipintai sarik, pabila dipintai imung. Manusia pabila kada dipintai imung, pabila dipintai marangut. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja udah. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Ya, jadi aku nih kada kaluar lagi batis pada rumah, kacawali ka rumah sakit lawan ka langgar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis bajalan. Hah? Langgar cagar mambawa sorang ka surga. Rumah sakit gasan sorang kawa ka langgar. Mbah cuci darah di rumah sakit, kawa ka langgar. Itu yang gunakan batis sudah. Nah, si ikam-ikam pang dipadahakan sudah, ini masanya di rumah haja, jangan tapi katuju bajalanan. Ini masanya sudah badiam, jangan tapi katuju lagi bacaramah. Sudah dipadahakan, ikamnya dipadahi sudah. Tapi ikamnya katuju bajajalanan, katuju bacaramah, ikam nang kada maasi ngarannya. Sudah dipadahakan, pabila kada maasi lawan paguruan, anak setan. Sudah kalo? Nah, urang bangajian anak setan. Teruskan. Teruskan, Kami. Bupati sudah dipadahi, kapala kodim sudah dipadahi, kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kapala DPR sudah dipadahi, mangaji, mangaji agama, umpat hadir di pangajian agama. Jangan waktu habis maurus dunia aja. Isi seminggu sekali, hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai magrib sudah, limbah magrib bulik. Sebab kada katuju lawan urang bamulutan, biar aja. Nang panting mangaji ni nah. Dokter-dokteran dikiau, dibari macam-macam, itu macam-macam supaya mangaji di sini lah. Nah, imbah tugas hanyar datang, imbah kada tugas kada datang lagi, udah. Ngalih banar kambing ini diurus, layat banar. Bukan mangaji lawan aku kada, nang dibaca kitab, berarti mangaji lawan nang mangarang kitab. Jaka aku nang manyusun mangarangnya, boleh jadi mangaji lawan aku ngarannya. Kita supaya ikhlas, yang maknanya tabarri minal hauli wal quwwah, pakai kitab. Jadi kalau bakitab, berarti kita termasuk murid jua oleh nang mangarang kitab. Tidak ada merasa manggurui lawan urang. Si urang ini kadada merasa baguru jua pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ, kadada takabur, kadada napa-napa, kadada, asal bakitab. Matinya Nabi Muhammad, wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu ijtima tadi, lamunnya bujur ijtimana, jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang bacaramah tanpa kitab. Artinya mun handak jua baca kitab. Qala al-muallif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat. Jangan lagi sudah, apalagi kita itu batablig, bacaramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tatapi di tanah. Tanahnya nitu pulang lapangan gasan urang bamain golop atawa urang sepak bola. Hari ini mulai Barito Putra main. Minta sumbayang hajat Barito Putra lawan aku supaya menang. Guru nang garing disuruhnya mendoakan inya sepak bola, cocok banar. Kada hakun dan doakan sebab nyawa salawar handap. Kasian Datu Basirih, Habib Hamid Basirih itu nang ampun napa wilayah di Banjar, kasian. Repot sidin maurus anak buah sidin. Datu Kalampayan maurus Martapura ni repot jua. Wilayah masing-masing, kawalian tu kan masing-masing. Ni maurus di sini, ni maurus di sini, bagus tuh. Tapi nya babagi nyaman aja. Kalau Banjar, Habib Hamid ampun urusan, Martapura Datu Kalampayan ampun urusan. Kita ni di mana? Di Martapura, berarti kita termasuk naungan payung Datu Kalampayan. Kanapa sorong nang banaung paharatnya, paiyanya dari Kalampayan? Wih, inggan mana janggut? Lawan Usama aja sudah handap janggut pada Usama bin Laden. Basombong-sombong di kampung urang, di daerah urang. Daerah Datu Kalampayan ni tahu kah? Baadab-adab nang Datu Kalampayan. Ini nah, satu aja kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang balum ada pun didatangakannya. Coba. Sugih dunia akhirat kalu urang manyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari urang, umpan dibari urang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalu, datang maling, inya urangnya kada syukur lawan Tuhan. Malihat maling, oh, ayamnya ada, intalunya ada. Diambilnya umanya, ditinggalinya surat. Sakarang ja umanya aku ambil. Lamun anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Salama inya balum ganal, haraguakan dulu. Wassalam, ujar maling. Paham jua kata? Amunnya kada syukur lawan Tuhan, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Mun kada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kadada kada diunjuk sama sakali. Bisa rugi banar. Mun kada syukur lawan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua. Nang kada bisa basyukur lawan Tuhan, jadi kaya ini hidup sakitnya. Salawat yang akmal, sampurna, basarta sejahtera yang sampurna atas penghulu kita Nabi sallallahu alaihi wasallam dan atas sakalian keluarganya dan sakalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua kulawarga sidin, termasuk bini sidin, kulawarga jua. Nah, kemudian sagala sahabat sidin, urang mana aja. Salman Farisi itu kan urang Paris. Ya kalo, Paris tu napa yang ini kah? Perancis. Ujar Nabi, "Salmanu minna ahlul bait." Bermula Salman ini kulawarga unda. Nah, padahal urang Perancis. Kalu pang katurunan Sayyidina Hasan Husin kada, si Salman ini urang Perancis. Tapi ujar Nabi, ahlul bait unda. Nah, jadi kedudukan ahlul bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahlul bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukkan kamari. Padahal kan ada turunan Hasan Husin radhiyallahu anhu. Segala sahabat Nabi, mintu tah segala. Ingatakan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi, ngarannya madhab Syiah. Syiah itu sapalih aja, Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar, dihinanya. Dah, biasa Syiah ini kalau nya memakai kupiah hirang, surbannya hirang. Itu biasa tah. Hati-hati kam tah. Lamunnya bakakawinan, kada bamahar-maharan, kada basaksi-saksian, kada bawali-walian. Hati-hati banar, kita di Martapura ni sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha. Lamun masuk nang bubuhan pendatang, nang Syiah-Syiah nih, lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mandiamakan ka rumah inya guring. Mungkin pulang nang bisi anak bujang mangawinakan lawan inya. Padahal Syiah nang mamadahakan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati, kadada lagi urangnya nang manahan-nahanakan, urangnya sudah matian. Habib Anis Solo Daur jua masalah Syiah nini. Jakarta abut jua masalah Syiah nini. An, mapa di sini kada baabut-abut pang, nya balum ada. Mudahan aja pang jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih parlu banar mangaji nang Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan sampai taumpat-umpat madhab nang sasat, nang bid'ah itu. Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca salat kamilah basama-sama, lamun nang sarongonan saban malam aku maamalakan. Aku minta ahlikil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad din dan seterusnya itu. Masa urang banyak nang kini sikung-ikung kada kabul aminnya. Apalagi nang bangaran Amin banyak. Kita bukah ka Tuhan aja sudah, kita ni mazlum, kita ini dizalim urang, segenap segi, segenap segi kita ini dizalim urang. Jadi kita bukah lawan Tuhan aja, mazlumun fantasir. Rabbi inni maghlubun fantasir. Kada perlu kita berdemo-demoan, bermacam-macam, kada perlu. Kada perlu kuriak-kuriak. Awak disapui lawan nang macam-macam itu, lawan ter, lawan itu, lawan ini. Pura-pura napa mati di dalam tanduan. Apa jua itu? Bini-bini laki-laki batopeng. Bini-bini badua batopeng, bini-bini badua duduk batopeng. Nang sabuting topengnya Megawati, tulisannya di situ. Napa ngarannya anak raja atau napa ngarannya? Putri Rajawati. Putri kan anak raja. Man, Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisah ni Hamjahas ni napa? Raden Hamjahas dia. Kudatangan ini kisah urang susah mana. Salawar barabit-rabit ni tuh. Mendatangi lawan uma lawan abah nah. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka am jar kamiskinan, kada kawa makan, kada kawa guring. Kaitu bademo nah. Dimapa tia? Kasian Hamjahas lawan apa? Lawan anak Megawati waktu menonton itu kada guring. Waktu menonton kan nya kawa guring pang waktu menonton. Kada usah kaluan Tuhan aja. Inya kada kawa jua maobah-obah, kawa lah inya maobah. Mun inya kawa maobah, bisi kudrat ngarannya inya. Mun inya kada bisi kudrat jua, kada, kita lawan Tuhan aja. Dan nang penting lawan kita, nang salah tu bukan urang, kita. Kanapa jadi hakun balaki urang nang kaya itu hakunnya? Mun cagar laki kita menyakiti lawan bini. Kanapa jadi hakun balaki lawan nang manyakiti? Coba pilih guru usung. Kada manyakiti, manyamani aja, talioi, talioi. Kada, aku nang kada satujunya manyalahakan urang. Padahal nang sebenarnya sorong tasalah pilih. Nang dipilih itu urangnya sidik, amanah, tablig, fatonah. Lain dari nang ampat ini jangan dipilih. Sudah disampaikan. Kanapa memilih nang manusia nang idik ka tanah, tabalik ka tanah, apa? Idik, amanah, tabalik ka tanah. Urang sidik, amanah, tablig, fatonah, inya kada, idik, amanah, tabalik ka tanah.